Bihari dia macam brown lah Bihari itu. Oh. Jesus. Jesus. Ya, ini Christmas mah. Ah, Christmas. Christmas Jesus punya mah. Ya, Jesus punya ini Christmas. Jesus. Malam minum banyak. Banyak happy. Ini betul-betul Kristen ni orang tara minum mah. Oh. Dia happy, itu betul-betul happy lah, tapi itu kava saja Kristen ni orang dia minum, minum lah. Itu betul-betul dia hati Kristen ni orang tara minum. Oh, tara minum. Ah, tara minum. Minum air. Minum air itu dia Coca-Cola. Pergi church itu sembahyang macam itu saja. Oh. Jesus siapa pun dia cinta mah. Angke pun dia cinta kan. Jesus. Ya, Jesus siapa pun dia ada, macam mana cakap, saya pun tak pandai cakap mah. You umur banyak muda, oh. Saya baru 98, 29, 29. Yalah, tengok muda. 29. Tak apa lah saya. Ini 29. Ya, tak apa. Saya 56. Itu pasal lah. Angke pun mong tahu, saya mong tahu kan Jesus. Jesus tahu. Ah, bukan itu. Adik saya pun Jesus. Oh, itu Christian lah dia pun. Ah, dia Christian. Tapi dia lain lah. Lain. Dia Korea punya. Oh. Tetapi Korea pun sama mah. Myanmar Jesus pun sama, Korea Jesus, sama. China Jesus pun sama mah, angke. Sama, sama. Semua sama mah. Angke pun Jesus love you. Saya bukan Jesus, saya Buddha. Yalah. Buddha pun dia love you mah, kan? Tolonglah. Ya, tolong, tolong mah dia, mestilah dia. Mana tolong saya? Siapa pun dia cinta mah. Kalau tolong saya cari makan. Bukan dia. You macam mana cakap? Sekarang kita tak boleh buat apa, nanti you cakap Jesus. You tolong, you betul-betul ada, you tolong, you macam ini, Macam angke, ini, ya. Siapa yang dia nanti itu kasih tahu. Tapi dia orang cakap tak boleh nampak, tak boleh buat apa kan, dia cakap. Nampak, boleh nampak mi orang dia mati mah. Oh. Itu dia spirit, bukan orang mah. Dia orang banyak, macam mana cakap, orang banyak cinta itu pasal dia coming heaven to here. Oh. Kita salah buat apa banyak, tak boleh buat apa kan, dia Kalau buat salah, mati. Dia minta maaf lah. Macam itulah. Tapi dia sekarang kita betul-betul ni Christian ni orang tak boleh minum apa, tak boleh buat apa mah. Oh. Betul-betul. Tak boleh tipu lah. Tak boleh tipu, tak boleh minum apa, apa-apa tak boleh buat. Tapi ini ya, kita dalam help Jesus, kita tara ini, orang cakap ini buat susah. Dia cakap ini macam, tapi kita betul-betul dalam help, oh, kita tak boleh buat apa ini. Macam boleh ingatlah macam itu. Saya pun dulu Christian, tapi dia, saya papa Christian, saya Christian saja mah. Tapi saya betul-betul saya tak, macam tak ada nampak lah. Tapi saya Malaysia datang, saya pun pigi minum apa-apa orang kado. Tapi saya 29 lah. Saya tahu Jesus. Oh, Jesus for me, dia ini hari brown. Nanti dia, kita banyak salah buat apa, dia tolong matilah, dia tolong mati. Tapi dia tiga hari dia bangun lagi, dia bangun, itu dia spirit. Oh, ini macam. Ini macam. Ya, itu pasal sekarang siapa-siapa lah saya, macam Buddhis, Hindu, Muslim ke apa, banyak jenis kan. Tapi siapa-siapa, siapa, macam mana Buddhis pun dia tak boleh buat apa salah, ini tak boleh tipu, ini semua ada kan. Tapi lainnya orang macam kita buat, kita baik, macam itu mah. Tapi ini Jesus bukan kita buat punya, dia tolong buat. Tapi ini kita mau terkecoh, mau, macam mana, mau ingatlah macam itu. Oh, mau ingat. Ini macam. Yalah, nanti kita mati kan. Siapa pun tak mau pigi hell kan. Tahu ah hell? Oh, itu hell itu bawah lah. Itu bawah. Siapa pun tak mau pigi kan. Tapi you tak ada Jesus, you tak tahu, mesti mau pigi hell ni ah. You Muslim pun, Christian pun sama saja. Christian pun Jesus betul-betul dia ada hati ingat, ini macam angkat baru pigi heaven saja. Macam ini Buddha pun pergi bawah. Ya, mestilah ini. Islam pun pergi bawah. Pigi bawah. Cuma Jesus saja boleh pergi atas. Ya, bukan mulut cakap Jesus saja tak boleh. Ini hati betul-betul punya baru pigi itu heaven. Kenapa? Dia Bible cakap mah. Saya tahu nama saja orang tak boleh pigi heaven. Betul-betul saya tahu saja tak boleh. Ingat hati dalam ini, itu punya orang saja boleh pigi heaven. Ini macam dia cakap mah. Sekarang Buddhist pun dia mati kan. Itu Muhammad pun mati, tak boleh bangun kan. Tak boleh mati. Yalah, mati, semua mati. Tak boleh bangun terus. Orang cakap dia tara pun dia ada seperti tipu saja ini. Mana itu Bible tara cakap mah. Tapi Jesus ada mati, betul. Tapi dia 3 hari dia bangun mah. Kalau you mati 3 hari boleh bangun eh? Saya sekarang mati, saya terus pigi heaven. Heaven. Itu saya punya spirit pigi heaven. Oh. Itu, ini badan itu mati. Mati saja. Saya punya spirit tak boleh mati sudah. Angke punya spirit pun tak boleh mati kan. Tak boleh mati. Siapa-siapa ini anjing, macam babi punya orang tak, dia tara spirit mah. Dia boleh mati saja. Kita orang mati, kita tak boleh, spirit tak boleh mati. You, Jesus betul-betul, oh, for me, Jesus is for today is born. But later March, dia for me, kita buat apa, banyak masalah, dia tolong mati, tapi dia 3 hari bangun, dia spirit bangun, dia naik heaven. Dia tunggu mah. Dia mana-mana pun dia ada. Segala angke terkecoh pun, angke nanti you ada banyak masalah, kita tak boleh buat apa, you call Jesus. Oh, Jesus. Jesus. Boleh tolong. Tolong. You ada, you boleh tolong. You cakap. You hati betul-betul dia cakap, dia mesti tolong dia. Tak boleh nampak pun dia buat apa, kita dia kasih tak nampak. Kalau saya panggil Jesus, jangan jam sangat, boleh ya? Ini macam tak boleh mah kan. Ini jam punya itu orang buat punya mah. Kalau macam angke sekarang macam mana, bahaya susah macam duit lah. Tak boleh buat apa, kita tak boleh ini, tak boleh buat sudah. Orang tak boleh buat punya lah macam itu. Orang boleh buat punya, dia tara tolong. Oh. Dulu pun saya mah. Kalau doktor cakap, you ada minum lagi, you nanti mati. Dia cakap ini macam mah. Tapi saya tak boleh minum, saya tak boleh tahan sudah. Tangan pun sudah macam itu mah saya. Itu pasal saya pun tak boleh buat apa. Saya tangan pun ini macam mau minum, mesti mau minum sudah. Oh, mesti mau minum. Saya cakap mah, doktor, saya tak boleh buat apa. Dia cakap, you minum lagi, you mati. Dia cakap ubat, dia kasih ubat. Saya makan ubat pun saya minum mah. Tapi saya sambayang, Jesus, saya tak mau mati. Saya tak mau mati, saya buat macam mana? Ini biarpun saya tak boleh stop. Kalau nanti saya mati macam mana? Saya macam sambayang mah. 1 minggu ini apa si, smoking kah, apa-apa saya minum ya semua saya boleh stop. Tapi saya tak boleh buat apa. Jesus tolong, itu pasal saya boleh buat. Bukan ini macam saya tak boleh buat apa. Saya pun dulu mau stop. Doktor pun cakap, "You minum lagi mati." Itu saya punya liver semua dia cakap busa, semua rosak mah. Tapi saya tara pigi hospital, dia cakap mau pigi HK hospital, mau check up. Saya cakap tak mau pigi. Duit pun tara, itu minum saja. Dulu saya belum kawin mah. Itu pasal saya tak pun tak mau. Sekarang kawin sudah, uang habis lah semua. Sudah stop oh. Yalah, ini macam saya 1 bulan dulu 2000. Tak cukup mah minum. Buat apa jalan sana itu kaca, belum buat main lah macam tu. Ini habis duit saja. Itu pasal saya betul-betul saya hati sambayang, Jesus tolong. Ini saya orang tak boleh stop sudah. Nanti saya mati. Doktor pun sudah cakap ini macam, you sudah tahu kan? Saya cakap ini macam. 1 minggu oh. Saya semua tara buat apa. Sekarang pun saya sudah 5 tahun sudah oh. Saya tara rindu sudah ini orang. Dia kah, apa-apa saya tara sudah rindu. Tapi dulu tak boleh minum. Tara minum mati mau macam-macam. Itu tangan pun sudah ini macam sudah. Tapi saya terus Jesus tolong, itu pasal saya, Jesus tolong saya, itu pasal saya banyak happy mah. Happy orang pun tara Christian mia. Buddhist kah, Muslim kah, Hindu kah, saya untuk kasih nampak Jesus. Ini macam apa? Banyak pandai lah. Bukan pandai, betul-betul. Sekarang ni cari uang boleh ya? Tak ada lah, saya tak ada cari uang. You bukan kerja sayur meh? Ya, saya sayur saja. Makan gaji ya? Iyalah. Saya restoran kerja, kalau macam itu senang, saya cakap macam itulah. Tapi saya tak pandai bahasa pun susah. You satu orang kerja, tiga orang makan. Bukan tiga orang, tujuh orang oh. Tujuh orang ah? Saya mama, saya adik. Adik pun tak ada kerja? Adik dia budak lagi ya, 10. Oh, you satu orang tujuh orang makan. Yalah. Boleh tahan meh? Tak boleh tahan pun, mau tahan. Ini macam 1 bulan 4000 ah? Tak ada lah, 2000 saja. 2000 cukup tujuh orang makan ah? Tak macam tengoklah, makan sikit. Ya. Ada Jesus lah, kan? Ada Jesus, apa pun boleh buat sudah mah. Sekarang pergi Bukit Bintang mau pakai uang oh? Ini pergi tengok saja lah. Pergi itu untuk anak kasih tengok saja lah. Ini kita jalan-jalan, nanti balik saja mah. Ini 1 tahun satu kali. Macam happy. Ini hari Christmas lagi. Nanti mau malam mau pergi church. Ini pagi pergi lah macam itu. Ayo, macam oh, saya pun susah oh. Nanti keluar saya pun susah. Ya, banyak je mah, banyak cepat je mah. Rugi oh, ini macam. Ini hari holiday kan? Holiday mah, holiday pun jam banyak. Iyalah, dulu tak ada jam mah. Dulu sekarang holiday pun banyak jam sudah oh. Dekat sikit saja mah. Boleh jalan kaki pergi ah? Sini ya? Boleh lah, boleh lah. Boleh lah. Ayo sini turun lah. Okey, okey, saya sini boleh kan? Boleh, boleh. Boleh turun? Okey, okey. Thank you ah. Thank you ah. Okey, okey. Sorry ah. Okey, boleh, boleh. Nanti you call tengok itu Jesus ah, uncle. Okey. Jangan lupa ah. Okey, okey, boleh.